Tšau, mina olen Rein Soobel ja täna ma olen siin selleks, et rääkida teile, mis asi on nädalalõppu boss. Nädalalõppu boss on puhata ja mängida uus videosaade, mida me teeme see pühapäev 23. märtsil kell 19.00 siin samas YouTube kanalil. Me mängime uusi mänge ja teeme seda kõike laivis. Nii et vaadake kindlasti 23. märts, see on pühapäev kell 19.00 nädalalõppu boss.